مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أرفع دانهٔ سبل ختم الرسل، مولای کل، جس نے غبار رہ کو بخشا، فرود وادیٔ سینا۔ نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn finn donn nou lokazion pou reini dan bargah ilahi apre Salatul Isha. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans E nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou mehfil dan so barga, e par sadqa Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal pou met an pratik, pou ki seki nou pou gagn lokazion aprann. Alor, yer, letan nou ti pe explike apropo Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan de kote so karakter, dan de kote bon manier, dan de kote tou bann domenn, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn so ummat, e linn pran enn mezir de prekosion pou bann mousalman, kouma nou ti explike, avan al twalet, lir dwa, avan al dormi, lir dwa, letan fini, kouma leve, lir dwa, kouma sorti andeor twalet, lir dwa. Tou prekosion ki bizin, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inn pran bann prekosion. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li explik nou boukou bann kiksoz. Par exanp, nou dir ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li explike kouma enn dimoun li oze fer enn gouna. Kouma enn dimoun li fer gouna, ki kiksoz ki tant li pou fer sa gouna la. E sa lide la, depi ki kote li sorti? Ki ete sa ki fors li, sa dimoun la, pou al fer gouna? Alor, inshallah, azordi, nou pou explik enn tipe apropo Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so konsey mubarak, ki nou, mousalman, si nou adopte li, nou pou sape kont boukou bann kalite gouna. Par exanp, bann mufassir, bann selwi ki donn tafsir Quran, zot finn ekrir tafsir Quran, e bann soufi karam, alalimia Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid e ahadis mubaraka, zot finn koz boukou apropo bann nafs, e zot finn montre nou boukou bann kalite nafs ki ena. Ena nafs ki tant ou pou fer gouna. Ena bann nafs ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione dan Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid. Ena plizier bann kalite. Dan tou seki finn montre nou, nou kapav rezim li dan sink kalite. Vedir, inshallah, azordi nou pou aprann sink kalite nafs ki existe. Ena boukou ankor, me plizier bann oulama karam, zot finn rezim li an sink kalite. Alor, premie, nou dir ki nafs ammara. Premie. Deziem, nou gagn nafs lawama. Deziem. Trwaziem, nou gagn nafs mutmainna. Trwaziem. Katriem, nou gagn nafsul mardiya. Katriem. E sinkiem, nou gagn nafs radiya. Sinkiem nafs. Alor, bann soufi karam e bann mufassir, bann gran savan, zot finn rezim sa bann kalite nafs la an sink kalite. Alor, premie, nou dir nafs ammara. Ki vedir nafs ammara? Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn explik nou sa nafs ammara la, ki vedir, ki ete sa? Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, dan Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, dan soura Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala inn koumans 12em sipara par sa verse la, ki, "Wa ma ubarri'u nafsi, inna nafsa la ammaratum bissu, illa ma rahima rabbi, inna rabbi ghafurur rahim." Alor, dan sa verse la, kot li pe rakont nou Sayyidina Yusuf alayhi salam so zistwar, e li pe rakont nou ki enn madam ti oule piez Sayyidina Yusuf alayhi salam. Alor, kouma li pou piez Sayyidina Yusuf alayhi salam? Alor, fot la pou kisannla ti ete e lor kisannla li met sa fot la lor so ledo? Alor, sa madam la, linn pran sa fot la, linn finn poz sa lor ledo Sayyidina Yusuf alayhi salam. Kouma nou ti dir, ki sak enn ayat seki desann, linn vinn dan enn kontex. Alor, letan nou etidie sa verse la, nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ma ubarri'u nafsi." Ki, o Allah subhanahu wa ta'ala, Sayyidina Yusuf alayhi salam dir ki, o Allah subhanahu wa ta'ala, to'nn finn sov mwa avek mo nafs. To'nn finn sov mwa avek mo nafs. Inna nafsa la ammaratum bissu, e sa nafs ammara la, sa nafs, premie nafs ki nou dir, nafs ammara, li so travay, li tant ou pou fer gouna. Vedir tou bann gouna ki existe, so sours, se sa nafs ammara la sa. Vedir 12em sipara koumanse par sa verse la, zot kapav verifie li oubien li enn tipe plis apropo sa. Li dir, "Wa ma ubarri'u nafsi, inna nafsa la ammaratum bissu." Vedir sa nafs ammara la, samem ki tant ou pou fer gouna. Tou bann gouna so sours, li sorti depi ladan mem. Vedir, par exanp, si enn dimoun pe al kokin, sa nafs ammara la inn dominn li pou li al fer sa kiksoz la. Vedir, tou bann gouna so sours, se dan sa nafs la mem. Illa ma rahima Rabbi, savedir sa nafs ammara la, samem sours de tou bann gouna, vedir limem ki pou tant ou pou fer gouna. Illa ma rahima Rabbi, exsepte selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer rehem lor li. Li, sa nafs ammara la pa pou dominn li. Inna Rabbi ghafurur rahim, san dout Allah subhanahu wa ta'ala li Ghafour e Allah subhanahu wa ta'ala li Rahim. Alor, sa verse la, li pe explik nou enn tipe apropo Sayyidina Yusuf alayhi salam. Sayyidina Yusuf alayhi salam, li bon nou konn li enn tipe, ki background de Sayyidina Yusuf alayhi salam, ki li enn profet, e Sayyidina Yusuf alayhi salam, li, Allah subhanahu wa ta'ala ti donn li enn bote exsepsionel, vedir enn bote extraordiner. E plizier bann mufassir zot dir ki lamwatie bote Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn Sayyidina Yusuf alayhi salam. Parfwa shair dir, "حسن یوسف پہ کتے مصر میں انگشت زناں، سر کتا تیرے نام پہ مردان عرب۔" Li dir parfwa, letan Sayyidina Yusuf alayhi salam ti vinn dan Lezip, bann madam ti pe koup pom. Sitan Yusuf alayhi salam ti zoli, zot fini koup zot ledwa, zot pa'nn finn resanti sa douler la. Li dir, be si samem Allah ti donn zot sa kapasite la pou get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so bote, alor kapav zot ti pou fini koup zot likou, zot pa ti pou santi okenn douler. Kifer, sitan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena enn bote extraordiner. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li enn bote extraordiner. Alor, Sayyidina Yusuf alayhi salam, li, letan li vinn dan Lezip, nou tou nou kone ki li ti pe res dan enn sato. E Sayyidina Yusuf alayhi salam, enn madam inn tant li pou fer gouna. Enn madam inn tant li pou fer gouna. Alor, Sayyidina Yusuf alayhi salam pe dir ki Allah subhanahu wa ta'ala li Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala li Rahim. Par Allah subhanahu wa ta'ala so fazal, vedir Allah subhanahu wa ta'ala, li finn sov Sayyidina Yusuf alayhi salam kont sa gouna, seki sa madam la ti pe insiste pou fer avek Sayyidina Yusuf alayhi salam. E sinon, sa nafs la, sa nafs ammara la, boukou dimoun finn anbete avek sa e boukou dimoun finn tom dan bann pese, finn fer gouna avek sa. Alor, Sayyidina Yusuf alayhi salam, so bonte, so ajizi, kouma nou dir, ki ena dan li, li pa dir ki mwa mo'nn sape avek sa gouna la, non. Li dir Allah ki'nn sov mwa avek sa gouna la. Alor, Sayyidina Yusuf alayhi salam, li pa pe dir ki mwa, mo finn elwagne, mo pa'nn finn fer sa gouna la. Li dir non, Allah subhanahu wa ta'ala finn sov mwa avek sa gouna la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, be, Sayyidina Yusuf alayhi salam dir, mwa, mo feb mem mwa. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala finn sov mwa avek sa gouna ki sa madam la ti propoz mwa pou fer. Alor, sa nafs ammara la, so travay mem, dan tou insan ena sa nafs ammara, so travay mem ki pou fer dimoun fer gouna. Pena sorti de la. Vedir nafs ammara la, si ou pa'nn okip li bien, sa nafs ammara la, si ou pa'nn tret li bien, vedir touletan li pou tant ou pou fer gouna. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn explikasion apropo sa nafs ammara la. Li dir sa nafs la, enn nafs ki malprop, ki li tant ou pou fer gouna, kan li ena dominasion lor ou. Vedir, si dan tou dimoun ena sa nafs ammara la, me si ou ena kontrol lor sa nafs la, nafs la pa pou kapav fer ou nanye, parski Allah pe dir, "Illa ma rahima Rabbi", si ou'nn fer bon travay, ou'nn finn mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, Allah subhanahu wa ta'ala pou sov ou avek sa. Sinon, sa nafs ammara la, li pou domine e alafin fer plizier bann gran, gran, gran gouna avek sa. Alor, Sayyidina Yusuf alayhi salam pe rakonte kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn sov li avek sa. E avan nou rant an detay, parfwa zot kapav pe tande dir, non, la nou pe fer majlis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pe rakont Sayyidina Yusuf alayhi salam. Alor, mo'nn swazir sa ki fer, nou pou pas par Sayyidina Yusuf alayhi salam e alafin, nou pou ariv dan enn konklizion ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so bote eksepsionel, enn bote extraordiner ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, ki finn mansione dan soura Wadduha. Alor, kouma Allah subhanahu wa ta'ala inn sov Sayyidina Yusuf alayhi salam? Alor ki Sayyidina Yusuf alayhi salam, letan li'nn vinn dan Lezip, ti ena enn madam ki apel Zuleikha radiyallahu ta'ala anha, li ki li'nn finn fer, dan sa sato la, li'nn finn ferm tou bann laport. Inn ferm tou bann lafenet. Alor, pou fer gouna avek Sayyidina Yusuf alayhi salam. Letan Yusuf alayhi salam, li dan sa sato la, tou laport finn ferme, pena personn, tou lafenet inn ferme, pena personn. Alor, avan nou dir kifer bann nabi, bann rasoul, zot masoum anil khata. Masoum anil khata vedir ki zot pa fer mem gouna, Allah ki protez zot. Zot pa fer mem okenn gouna, parski Allah subhanahu wa ta'ala li protez zot. Alor, letan nou get dan natir imin, dan tou imin ena sa, ki par exanp, fer gouna, kiksoz inn tant nou pou fer gouna, dan natir imin, tou insan ena sa. Alor, Sayyidina Yusuf alayhi salam, li dir ki Allah subhanahu wa ta'ala inn sov li avek sa kiksoz ki natir dan tou imin ena la, inn sov li pou pa fer gouna. Me enn moman done, ki Allah subhanahu wa ta'ala dir ki sa natir la si li manifeste. Vedir sa natir la si anvi fer sa gouna la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, dan Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid dir, "Wa laqad hammat bihi, wa laqad hammat bihi, wa hamma biha." Allah subhanahu wa ta'ala dir Sayyidina Zuleikha radiyallahu ta'ala anha finn ena lintansion pou anbet Sayyidina Yusuf alayhi salam pou koumet gouna avek li. Me Sayyidina Zuleikha radiyallahu ta'ala anha ti ena sa lintansion la avan, e natir pou insan osi inn manifeste dan Sayyidina Yusuf alayhi salam, inn dir ki sa madam la inn ena lintansion pou fer gouna avek Sayyidina Yusuf alayhi salam, e Sayyidina Yusuf alayhi salam so natir si inn manifeste, li si li'nn anvi fer sa gouna. Alor, li si inn anvi fer sa travay la. Alor, nou dir ki bann nabi, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway zot san okenn defo. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn finn pena okenn defo lor bann rasoul, lor bann profet, me dan sa ler la, fitrat insan, vedir natir insan, inn koumans manifeste lor Sayyidina Yusuf alayhi salam. Alor, sa natir la, si Yusuf alayhi salam ti komet sa gouna la, lemond pa kone ki ki ti pou dir apropo Sayyidina Yusuf alayhi salam. Kouma nou dir, li kapav natir la inn manifeste enn kout, me Allah subhanahu wa ta'ala so bann banda, li'nn vers so rahmat dan enn kalite fason ki alafin Sayyidina Yusuf alayhi salam pa'nn komet sa gouna la. Alor, Sayyidina Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala dir ki mo bann nabi, mo bann rasoul, zot san defo, zot pena okenn defo. Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid dir, "Lawla burhan Rabbi." Ki ti pou ariv, si ti pou arive komet sa gouna la, alor, si, kouma dir, si li pa ti trouv Allah subhanahu wa ta'ala so prev, alor li ti pou fer gouna la. Be dan sa sato kot Youssouf alayhis salam ti ete e Zulaikha radiyallahu ta'ala anha, pa ti ena personn laba. Be ki prev ki Sayyidina Youssouf alayhis salam finn trouve ki li finn elwagne avek sa guna la? Ki kiksoz li trouve koumsa, ki prev Allah li trouve koumsa pou li elwagne avek sa guna la? Allah subhanahu wa ta'ala, ki dalil li trouve ki li finn elwagne avek sa guna la? Allah subhanahu wa ta'ala dir ki Sayyidina Youssouf alayhis salam finn trouv prev Allah subhanahu wa ta'ala ki li finn trouv so papa Sayyidina Yaqub alayhis salam. E so papa dan sa moman la, ni li ti dan Lezip, so papa ti dan enn landrwa ki apel Kanaan. Li dan sa landrwa la laba, me Youssouf alayhis salam, li dan sato dan Lezip, Allah subhanahu wa ta'ala finn montre Sayyidina Youssouf alayhis salam so papa. Alor, depi dan sa sato la, li finn trouv so papa, so figir, e so papa finn signal li, li dir, "O mo garson, zame to fer sa erer la." Allah subhanahu wa ta'ala finn montre Youssouf alayhis salam so papa, e so papa Sayyidina Yaqub, li pe montre, li pe fer signal avek Sayyidina Youssouf alayhis salam. Li dir, "O Sayyidina Youssouf alayhis salam, sa guna seki to pe fer la, zame to pa fer sa." Alor, Sayyidina Yaqub alayhis salam, li ti dan Kanaan, li ti kone kot so garson ete. Allah subhanahu wa ta'ala finn pas par enn wasila. Vedir, li fer Sayyidina Youssouf alayhis salam trouv so papa Sayyidina Yaqub alayhis salam. E Sayyidina Youssouf alayhis salam, depi dan Lezip, li pe trouv figir so papa e so papa pe signal li ki sa erer ki to pe al fer la, sa guna ki to pe al fer la, pa fer li. Aster bann soufiya karam, zot finn rant ladan. Zot dir, samem dir ou, letan kouma nou get tafsir, nou pou trouve ki bann soufiya karam ki dir nou apropo sa. Zot dir tasawuf, sa size ki nou dir tasawuf la, li pa andeor sa, li relie avek din al-Islam. Tasawuf, li enn size, kouma nou dir aqaid, krwayans, akida, enn size. Nou dir fikra, fik, masla, masail, li enn size. Nou dir, par exanp, tasawuf mem, li enn kiksoz, li pa andeor sa Islam la, li relie avek sa Islam la. Azordi, sitan nou tom dan enn moman jahiliyat, lerla nou dir ki non, tasawuf, se pa dan Lislam, sa se andeor Islam. Me bann soufiya karam, bann oulama karam, zot dir ki tasawuf, li enn size ki relie avek sa din al-Islam la. Par exanp, letan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir sa nafs ammara la, limem ki li fer guna, li fer bann dimoun fer guna. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan ou finn priv sa nafs la dan enn kalite fason, par exanp, inn ariv ler namaz, sa nafs la pe dir, "Non, fer ou travay, apre to al namaz." Me selman ou kone letan ou pou fer sa travay la, sa ler namaz la pou fini ale. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si to insiste, to fer namaz la, apre to kontign sa, vedir to pe fer difikilte, to pe donn difikilte sa nafs la la. Alor nafs, li enn kiksoz, si to gagn kontrol lor li, li pou afebli, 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 ziska finalman, li pa pou tant ou pou fer bann guna. Me dimoman ki ou pa'nn finn afebli li, li for, alor li pou ena dominasion lor ou. Letan li pou ena dominasion lor ou, lerla ou trouve ki plizier bann kalite guna ki nou pou al komet. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li pe explik nou ki Sayyidina Yusuf alayhi salam, dan enn hadis mubarak, li dir ki letan finn koz apropo Sayyidina Yusuf alayhi salam, finn koz husn. E letan finn koz apropo Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, finn koz jamal. Husn osi vedir bote, e jamal osi vedir bote. Me selman, letan nou dir husn, li kapav so figir zoli, li kapav so tre zoli, li kapav so lekor zoli, li kapav, sipa, so bann ledwa zoli, li kapav so seve zoli, li kapav enn parti. Me letan nou koz apropo jamal, vedir tou seki ena dan sa dimoun la, tou zoli ladan, pena exsepsion. Alor, letan finn koz avek Sayyidina Youssouf alayhi salam, apropo Sayyidina Youssouf alayhi salam, finn dir, kapav enn parti ki Husn avek Sayyidina Youssouf alayhi salam. Me letan finn koz apropo Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, inn koz an zeneral. Vedir tou kiksoz ki lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li extraordiner, e so bann aksion osi extraordiner, so bann parol osi extraordiner, so bann konsey osi extraordiner. Vedir tou ki relie avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, tou sanze, tou vinn extraordiner. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe explik nou apropo ki fitrat insan, natir insan mem, ki sa natir la, enn moman done, li manifeste lor bann dimoun. Lor bann insan, lor bann garson, lor bann tifi, sa natir la, li manifeste parfwa. Me ki kiksoz ki fer sa, fer nou manifeste, se sa nafs la. Vedir, premie kalite nafs, se nafs ammara. Deziem kalite, nou pou gagn enn nafs, kot Allah subhanahu wa ta'ala li dir ki nafs lawama. Deziem kalite nafs. Nafs lawama, dan 29em sipara, dan soura Qiyama, verse 75. Soura 75, Qiyama, verse 1 e 2. Allah subhanahu wa ta'ala dir, لا أقسم بيوم القيامة، لا أقسم بيوم القيامة، ولا أقسم بالنفس اللوامة. Nafs lawama, deziem kalite nafs. Allah dir ki li fer serman pou zour de Yawmul Qiyama, e Allah subhanahu wa ta'ala dir, mo fer kasam, mo fer serman lor nafs lawama. Vedir Allah finn fer kasam, serman lor zour de Yawmul Qiyama, e Allah finn fer kasam lor nafs lawama. E ant Qiyamat e nafs lawama, ena enn gran, kouma nou dir, ena enn gran relasion. Kifer? Letan nou gagn enn regre, par exanp, nafs ammara la, li tant nou pou fer enn gouna. Letan nou fini fer enn gouna, sa nafs lawama la, ki li fer li, li fer nou gagn enn regre. Vedir, e, sa gouna, seki mo'nn fer la, pa ti bizin fer sa. Mo'nn bat enn dimoun enn kalot, mo pa ti bizin bat li enn kalot. E mo'nn kouk enn tel kiksoz, mo pa ti bizin kouk. Enn regre vinn dan nou. Alor, Allah pe dir, li'nn fer serman lor zour de Yawmul Qiyama, e li'nn fer serman lor sa nafs lawama, seki nou gagn regre la. Li dir, be kifer ena enn gran relasion ant sa de la? Li dir, parfwa, letan ou fer enn gouna, ou gagn regre, sa pou fer ou prepare pou zour de Yawmul Qiyamat. Vedir, ou'nn fer enn gouna, ou'nn gagn regre, sa pou prepar ou pou pli devan, pou zour de Yawmul Qiyama, ki ou'nn finn prepar ou pou sa zour de Yawmul Qiyama la. Aster si enn dimoun inn fer enn gouna, li'nn gagn enn regre, sa pou ed li pou prepar pou Qiyamat. Me si enn dimoun inn fer gouna, li pa'nn gagn okenn regre li. Par exanp, enn dimoun inn kokin, apre ki li'nn kokin, li pena okenn regre li, li pe kontan li. Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa personn la, antie so leker inn vinn nwar, vedir okenn bon kiksoz pa penetre dan sa leker la, li pa pou ena okenn regre li. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, nou ti aprann enn hadis, kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, dan enn dimoun so lekor, ena enn bout laviann, si laviann la prop, antie lekor li prop, e si laviann la li malprop, antie lekor li malprop. Bann sahaba dir, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki bout laviann sa? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir leker. Nou ti aprann sa hadis la. Inshallah, azordi nou aprann enn lot hadis apropo sa leker la mem. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan enn dimoun li'nn komet enn gouna, letan li'nn komet enn gouna, نكتة سوداء في قلبه. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn li enn pwin nwar dan so leker. Li fer enn deziem gouna, li gagn enn deziem pwin nwar dan so leker. Li fer enn trwaziem gouna, li gagn enn trwaziem pwin nwar dan so leker. Me si li'nn fer enn gouna, li'nn gagn sa nafs lawama la dan li'nn regre, li'nn al fer tawba, gouna la li efase. Me si li pa'nn finn fer tawba, li'nn fer enn gouna, gagn enn pwin nwar, Li fer de gouna, fer de pwin nwar, li fer trwaziem gouna, trwa pwin nwar, katriem gouna, ale mem koumsa, li pa pe fer tawba la, ziska finalman antie leker la mem inn vinn nwar. Letan linn vinn nwar, ki arive aster? Lerla mem ki ou pou trouve, letan ou pe tann enn bon konsey, ou dir li, wi, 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 li pa vinn dan pratik ar ou. Ou pe donn, mwazinn pe dir, "Hayya ala swala, vinn fer namaz," ou pa pou vini. Letan ena bann gouna, ou trouve ki ou'nn tranpe dan sa gouna la. Vedir antie leker la mem inn fini vinn nwar, bon kiksoz pa pou penetre ladan. Letan bon kiksoz pa pou penetre ladan, vedir tou kiksoz ki pa bon mem ou fer la. Alor, sa nafs lawama la, deziem kalite nafs la, li, letan ou'nn fer enn gouna, ou gagn regre ar sa. Letan ou'nn gagn regre ar sa, sa pou fer ou prepare pou zour de Yawmul Qiyama. Parfwa nou dir ki nou pe viv dan enn mond kot nou pa pe kone ki nou pe fer, oubien nou pe fer gouna, nou pa pe reflesi ki son konsekans. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki parfwa pou arive enn bann dimoun, kot zot pou komet enn gouna, e apre ki zot finn komet sa gouna la, toutswit zot pou al fer tawba. Parski zot pe gagn enn regre dan zot. Me samem pou ena enn lot tip bann dimoun, enn lot group bann dimoun, zot, zot pou fer enn gouna, zot pa pou fer tawba zot, zot pou oze pou fer enn deziem. Zot pa pou fer tawba, zot pou oze fer enn trwaziem. Allah subhanahu wa ta'ala dir, pou sa bann kalite dimoun la, zour de Yawmul Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala pou met zot dan dife Jahannam pou brile e ena enn pinision sever pou bann la. Alor, nou insan, nou mousalman, nou kapav, par exanp, nou dir ki nou mousalman, nou apar parey kouma lezot. Nou exsepsionel parey kouma lezot nou. Kifer? Enn mousalman, li, li bizin res avek so rousal. Enn mousalman, li bizin res avek so rousal. Par exanp, nou dir ki wazo la, li bon, me selman li pa faz parey kouma sa rousal la ki ou bizin ena dan ou. Par exanp, mo pe sorti mo lakaz, mo pe al enn lavil. Kapav wazo mo pena, me selman rousal mo bizin ena. Sa kiksoz rousal la, mo bizin ena. Si arive ou pena rousal, si arive ou pena rousal, ou'nn finn tap enn aksidan, ou'nn finn mor. Ki nou pou al reponn Allah subhanahu wa ta'ala kan nou pena rousal? Ki nou pou al dir Allah subhanahu wa ta'ala kan noumem nou napak? Alor Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, finn met nou dan sa prekosion la. Li donn nou sa. Li dir ki, o mousalman, toulezour, touletan, res prop, vedir res avek rousal. Par exanp, nou dir ki enn dimoun ki li pena rousal, vedir Allah subhanahu wa ta'ala dir ki Allah subhanahu wa ta'ala li anvway azab lor sa personn la, kifer? Parski li pa prop. E Allah subhanahu wa ta'ala limem li prop e li kontan bann selwi ki prop. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala li pak e li kontan bann dimoun ki pak. Vedir nou mousalman, touletan nou bizin res avek nou rousal. Touletan nou bizin res prop. Touletan nou bizin res pak nou. Parfwa arive, si nou pe dormi, nou gagn enn wet dream, nou gagn enn rev imid. Alor ki nou fer? Parfwa, ena bann dimoun ki res dormi gramatin, enn sel kout mo begne. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan ou'nn finn fer sa, ou somey inn kase, al fer rousal. Letan ou'nn gagn relasion avek ou madam, apre ki ou'nn gagn relasion avek ou madam, nou apel sa rousal janabat, al fer rousal. Kifer? Parski Shaitan pou fors ou pou pa fer rousal li. Me Allah subhanahu, di moman ki ou'nn lev ou, ou'nn al fer rousal, ou madam inn al fer rousal, Allah subhanahu wa ta'ala dir, o bann farishta, get sa personn la. Li kapav li gagn relasion, so rousal finn kase, me selman apre sa ibadat la, li pe al fer rousal, li pe al grenn so bann gouna. So bann gouna pe lave e Allah subhanahu wa ta'ala, li donn enn lot kalite faver lor sa insan la. Alor, rousal, nou dir ki li inportan, nou bizin res pak, nou bizin res prop. Parfwa arive ki, par exanp, nou insan, nou fer enn gouna, me selman sa gouna la, nou pa gagn okenn regre ladan. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa li danze. Kifer li danze? Parski nou pe komet gouna, komet gouna, komet gouna, nou pa pe gagn okenn regre, me alafin so konsekans pou gran. So konsekans pou sever. So konsekans pou gagn boukou gouna ladan. Kifer? Parski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li meyer model, Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir li pou nou insan, pou gid nou, mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, li finn dir nou sa, me selman nou, nou pa pe fer amal. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, konbien difikilte linn pase pou nou insan nou gagn sa ilm la. Fek la, nou fek tann naat ki pe dir, کبھی پیٹ پہ پتھر باندھے، کبھی رات کو بھوکے سوئے۔ Parfwa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe atas ros dan so vant, e parfwa li ti pe dormi san manze. کبھی رات کے پچھلے پہر میں، parfwa pandan lanwit, امت کے لیے وہ روئے ان کے آنسو۔ Li dir parfwa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe plore avek Allah subhanahu wa ta'ala pou so ummat. Me enn gran oulama karam dir ki tou sa bann rasoul la, tou bann sahaba, tou bann tabiin, bann awliya karam, tou seki finn vini, pa les zot mehnet, pa les zot zefor al dan delo. Vedir nou, letan nou gagn sa din la, nou gagn li koumsi dan plato, me bann la finn fer boukou zefor. Li dir pa gaspiy zot zefor dan vid. Pa negliz zot zefor, parski bann la, zot finn aksepte atas ros dan vant, zot finn aksepte dormi san manze, zot finn aksepte plore avek Allah subhanahu wa ta'ala, me selman pou sa ummat la. Me ummat la, li, alor, li so devwar, li bizin inkilke sa sunnat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan li, li pa perdi, li pa zet sa bann zefor la, seki bann oulama karam, bann nabi, bann rasoul, bann sahaba inn fer, sa zefor la, pa les sa al dan vid, profite avek sa. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa nafs ammara la, seki tant ou pou fer gouna, alor linn tant enn personn, enn sahabi. Avan li aksepte Islam, sa nafs la linn tant li. Li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo'nn vinn kot ou avek enn kestion." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Be ki kestion to'nn vini?" Li dir, "Be ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo'nn finn tann dir ki ou'nn finn fer enn khoutba, e dan sa khoutba la, ou'nn finn mansione ki pa bizin fer zina andeor ou nika." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Wi." Li dir, "Be ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, be mwa, mo pa kapav arete avek sa bann zafer la. Mo pa kapav arete fer zina mwa. Toulezour mo oblize fer zina, mo pa kapav arete avek sa." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam demann li enn sel parol. Li dir, "O foulan, o intel, eski to ena mama?" Li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, wi." Li dir, "Be eski to ena ser?" Sa personn la reponn, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, wi." Li dir, "Be si enn lot dimoun fer sa avek to mama oubien avek to ser, kouma to pou resanti twa?" Li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo fer serman lor Allah subhanahu wa ta'ala so nom ki mo pou sot so likou." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Ah bon, pou twa to ser, to ena sa, kouma nou dir, to ena sa presion la lor twa. Pou to mama, to ena sa presion la lor twa. Me eski to pa panse ki sa bann tifi seki to pe fer la, li kapav kikenn so ser, li kapav kikenn so mama?" Li dir, "Be ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo'nn finn fer sa plizier fwa." Li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, fer mwa fer tawba." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Mo fer twa fer tawba, me kouma to'nn finn fer tawba, pa aret la mem la. Ena trwa kondision pou sa tawba la." Li dir, premie, sa gouna ki to ti pe fer la, to bizin gagn onte ladan. Li dir, to bizin gagn laont lor sa gouna la. Li dir, deziem, sa gouna seki to'nn finn fer la, to pa bizin refer li. E trwaziem, sa gouna seki to'nn finn fer la, to bizin fer ahd, to bizin fer promes dan Allah subhanahu wa ta'ala so bargah, ki sa gouna seki to finn fer la, to pa pou refer li. Me nou, letan enn nafs ammara tant nou pou fer gouna, alor nou, toutswit nou finn al fer sa gouna la. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn bann konsey. Li dir, par exanp, sa nafs ammara la, seytan, li pe tant ou. Be seytan, kouma li pou sove? Li pe tant ou pou fer enn gouna, par exanp, seytan pe tant mwa aster la pou al kokin. Me kouma mo pou evit sa kokin la? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim." Li dir, "La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Lir sa. Letan ou pou lir sa, ou pou ale mem, ki ou pou trouve sa lide ki pou al kokin la, samem inn disparet. Li dir par barkat sa verse la, par barkat Bismillahir Rahmanir Rahim. Alor nou mousalman, letan kiksoz li pe tant nou pou fer enn gouna, alor lir la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Letan sa kiksoz la, nafs la, li pe tant nou pou al fer zina, panse ki kapav kikenn so ser sa, kapav kikenn so mama sa. Akoz sa, Allah subhanahu wa ta'ala inn dir ki, par exanp, dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ti ena bann tifi pli boukou ki misie. Ti ena bann tifi pli boukou ki misie. E aster la si li parey ki ena pli boukou tifi ki misie. Alor, enn sahabi finn vini, dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, be ena enn problem." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ki problem ena?" Li dir, "Be ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, zina nou pa kapav fer, pa bon fer, gagn boukou gouna." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Wi." Li dir, "Be kouma nou pou fer ki ena pli boukou tifi ki garson?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, lerla verse desann, Koran desann, e dir ki zot gagn drwa marye avek kat tifi. Zot gagn drwa fer nika avek kat tifi. Di moman ki sak enn misie fer nika avek kat tifi, alor sa bann lot tifi mousalman la, li pa pou al adrwat, li pa pou agos, li pou dan nika kikenn, alor li pa pou fer zina bann la si. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn trouv enn solision pou sa. Inn dir, alor enn misie, li gagn drwa marye kat fwa. Alor, ladan si, nou trouv bann oulama karam dir ki li bon, li ou gagn drwa marye kat fwa, me selman enn li meyer. Enn madam li meyer. Ou gagn drwa marye kat, li pa defann, me selman enn li meyer. Aster si ou finn marye avek kat, ou bizin get tou le kat parey. Pa dir enn la mo donn li lor, enn la mo donn li larzan, enn la mo donn li fantezi, enn la mo pa donn li nanye. Non. Vedir si ou donn enn lor, ou donn deziem lor, ou donn trwaziem lor, ou donn katriem lor. Si enn ou finn donn li enn pake lafarinn, deziem la ou donn li enn pake lafarinn, trwaziem si, ou bizin get tou le kat egal. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn trouv sa solision la. Alor, sa nafs ammara la, kouma ti pe tant sa personn la pou fer gouna, letan inn vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki panse kapav, li kapav kikenn so ser, kapav kikenn so mama. E si bann la fer sa avek to mama, twa to pe rod al koup so likou. Be letan twa to pe fer sa avek kikenn so mama, avek kikenn so ser, to pa pe reflesi ki to pe fer? Alor, li dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, mo fer tawba." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam donn li sa trwa kondision la. Apre, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "To pe fer sa tawba la, pa fer sa kalite tawba la ki zordi aster la to dir, non, mo pa pou fer, taler enn ti moman to fer li." Li dir sa tawba la si pa pou kaboul. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa nafs ammara li pou tant ou pou fer gouna. Me apre ki ou'nn fini fer sa gouna la, ou pou gagn regre dan ou, ki nou apel sa nafs lawama. E nafs lawama, li enn kalite nafs, ki sa, li ena enn gran relasion ant zour de Yawmul Qiyama e sa nafs lawama la. Kifer? Parski letan sa nafs ammara la inn tant ou pou fer gouna, apre sa gouna la, ou'nn gagn enn regre, samem ki nou apel nafs lawama, e sa li pou ed ou pou prepare pou zour de Yawmul Qiyama. Alor, insan, Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn donn nou sa nafs ammara la, vedir sa li tant nou pou fer gouna, Alor, letan nou fini fer sa gouna la, nou gagn enn nafs ki apel nafs lawama. Sa, li donn nou enn regre ki nou fer tawba dan Allah subhanahu wa ta'ala so barga. Li donn nou enn regre pou rapros plis avek Allah subhanahu wa ta'ala pou fer tawba. Alor, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir nou ki pou bann tawba, kouma nou bizin fer, ki bann kondision, kouma nou finn aprann. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir ki ena enn trwaziem kalite nafs ki nou apel nafs mutmainna. Ki vedir nafs mutmainna? Nafs mutmainna vedir enn nafs ki trankilite. Li ena lamour Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan sa leker la. Li enn nafs ki trankilite, li enn nafs ki prop. Alor, letan, par exanp, nou dir ki letan nou lir Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainna." Ya ayyatuhan nafsul mutmainna. Mutmainna vedir ki sa enn nafs ki trankilite, ki prop. Letan Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainna", o nafs ki prop, o nafs ki trankilite, "Irji'i ila rabbik", retourn kot to Rab. "Irji'i ila rabbik, radiyatan mardiya." Radiya si enn kalite nafs sa. Radiya si enn lot kalite nafs sa. Vedir letan nou fer enn gouna, nou apel li nafs lawama. Letan nou gagn regre, nou pou apel sa nafs lawama. Letan nou gagn enn nafs ki nou finn prepar sa nafs la, li pou apel nafs mutmainna. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, par exanp, letan nou insan, nou ena sa nafs mutmainna la, vedir nou nafs mutmainna, li pa vinn par mazik, li pa vinn par, par exanp, kikenn inn fer dwa lor mwa, oubien kikenn fer dwa lor delo, dan delo mo'nn bwar, non. Nafs mutmainna, kouma nou gagne? Vedir nou prepar nou. Vedir demin nou ena pou al dan kabar, nou ena pou mor, alor nou prepar nou pou sa. Letan nou prepar nou pou sa kabar la, alor nou nafs pe vinn prop, pe ale mem. Parey kouma nou ti explike dan enn khatam samdi, ki nafs, seki malprop, li pa penetre ni dan premie, deziem, trwaziem, katriem, sinkiem, siziem, setiem lesiel. Li pa ale mem li. Me nafs mutmainna, li, li ale. Bann farishta pran sa, ale premie, deziem, trwaziem, katriem, sinkiem, siziem, setiem. Alor, nafs mutmainna, kouma nou gagne? Alor, bizin prepar nou. Parey kouma nou dir, ki nou pe gagn fin, nou bizin manze pou nou vant pa fer mal, pou nou kalm nou fin. Me letan nou koz apropo rouh, li dan nou lekor mem, me rouh so manze li, so nouritir li, pa briani. So nou, nou vant, kouma nou pe gagn fin, nou bizin manz briani, nou bizin manz sa, nou bizin pou nou fin kale. Me sa rouh la, li so manze, se pa briani, se pa grek, non. Rouh so manze li, se tilawatul Quran. Rouh so manze, se zikr Allah subhanahu wa ta'ala. Rouh so manze, muhabbat pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Rouh so manze, ki anvway daroud wa salam lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Lerla rouh si vinn pak. Letan rouh vinn pak, lerla ou fer tou bann bon aksion. Me letan rouh li pa pak, vedir ni ou pou al adrwat, ou pou al agos, ou pou al adrwat, ou pena enn stabilite. Alor bann oulama karam dir, letan ou pe gagn fin, ou manz nouritir, me selman ansam avek sa, ou bizin donn nouritir pou sa rouh la. Sa rouh la vedir ou bizin fer tilawatul Quran, dres li, ou bizin fer zikr Allah subhanahu wa ta'ala, dres li, parski si ou pa drese, li si pou al adrwat, al agos. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa rouh la si, so nouritir, se ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Pou rouh so nouritir. Alor, letan nou dir nafs mutmainna, se enn nafs ki trankilite, enn nafs ki pir, enn nafs ki pak, e li, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena enn lot degre li. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Irji'i ila rabbik." ki enn nafs ki pir, enn nafs ki pak, retourn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, letan nou dir ki nou etidie ayat Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, nou trouv dan 30em sipara, dan soura Wal Fajr, nou pou trouv sa verse la alafin, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna." O nafs ki prop, par exanp, nou dir, kouma nou fek explike, kouma nou inn intekal, letan avan, letan inn met nou dan nou kabar, avan ki poz sa kestion la, sa rou la, li sorti, li al kot Allah subhanahu wa ta'ala. Me nafs ki prop, ki mutma'inna, li, li ale, e nafs ki pa prop, li, li reste la mem, li pa ale. Ki li al fer kot Allah? Rou la, ki li al fer kot Allah? Ki bann, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ki sa rou la, li, seki pir la, li al kot Allah subhanahu wa ta'ala, li fer sajda laba. Letan li fer sajda, e Allah subhanahu wa ta'ala, li donn li lord ki retourn dan to kabar e dan to lekor, parski pou poz twa kestion la. Me sa nafs seki prop. Me seki sal la, pir la, li, li pa ale li. Allah donn li lord ziska laba mem, retourn dan to, kot to ete laba, retourn dan to lekor laba mem. Kifer sa rou la, li monte, li fer sajda aster? Par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki insan, li ena fitrat. Insan, li ena markman. Alor, pou konplet sa markman la, li fer sajda kot Allah subhanahu wa ta'ala, epi sa markman ki ena la, Allah subhanahu wa ta'ala fer li vinn egal, parski kifer? Parski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou poz twa kestion apropo Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, pou insan si, pou bann nafs ki prop si poz kestion, e pou bann dimoun ki so nafs inpir si poz kestion. Me letan pou poz kestion pou bann dimoun, seki so nafs prop, seki enn mousalman, seki enn ahle iman, li ena iman, letan pou dir li ki to panse apropo sa rajul la. Li, li pou dir, "Huwa Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Sa, se Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa mem kestion, letan pou poz pou bann dimoun ki nafs la li malang, li malprop, li, li pou dir, "Hayhata, hayhata, la adri." Mo pa kone, mo pa kone mwa. Vedir, aster kifer inn poz trwa kestion? Sa trwa kestion la, kifer inn poze? Letan nou pou dir ki premie kestion, kisannla to Rab? Allah. Me plis, boukou dimoun aksepte Allah. Boukou dimoun aksepte Allah. Akoz sa finn poz enn deziem kestion. Ki to din? Ena bann non-mizilman si aksepte Allah. Me letan finn dir, ki to din? Din al-Islam. La, linn fer enn trie, kouma nou dir la. Linn swazire la. Vedir zis mousalman ki la la. Aster mousalman osi ena 73 kalite. Ki kalite to ete? Akoz sa finn poz sa trwaziem kestion la, ki to panse apropo Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam? Aster letan nou pou etidie sa, nou pou trouve ki sa kestion la, linn dir, pa ki to pe panse, non. Inn servi pase. Verb la, linn fer servi pase. Ki to ti pe panse apropo Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam? Me si dan dounia to ti pe dir ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li Allah so Rasoul, alor laba to pou reponn ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki Allah so Rasoul. Me si dan dounia to ti pe dir ki to parey kouma li, si vremem to ena kouraz laba si to dir samem. Si vremem to ena kouraz, laba si to dir parey. Alor, pou triye, kouma nou dir, pou swazire, 73 kalite ena dan mousalman, ki kalite to ete twa? Ena enn kalite dir mo parey kouma Rasoul, lot kalite li dir se pa Rasoul, sa, sa, lot. 73 kalite ena koumsa, letan inn poz sa trwaziem kalite, trwaziem kestion la, vedir 72 pou enn kote, enn sel kote ki pou kote Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, dan sa 73 la, ena enn sel ki pou rant dan Jannat. 73 kalite la, se enn sel ki pou rant dan Jannat. Sa, seki pou rant dan Jannat la, se li enn Mousalman, li enn ahl iman, li ena muhabbat pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan so leker. E pa zis muhabbat, pa zis lamour pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ansam avek sa, li akonplir so bann farz, vedir sink fwa par zour. Pandan lemwa de Ramadan al-Mubarak, li gard so roza. Li ena so kapasite, li al fer hajj. Li, par exanp, li lir kalma. Par exanp, li ed so prosin, li ed bann miskin. Sa bann kalite dimoun la. Alor nou dir ki nafs mutmainna, letan nou donn enn ti explikasion pou sa, li dir nafs ki prop, nafs ki pir, nafs ki pak. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna Allaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Ki Allah limem li prop, li pak, e li kontan bann selwi ki pak. Vedir nou Mousalman, la nou gagn enn lide ki touletan Mousalman, li bizin res pak, vedir li bizin res avek so rousal. Li bizin res pak, li bizin res avek so rousal. Par exanp, si arive parfwa, si enn dimoun pena rousal, li pe al kit plas, enn loto inn balie li, li'nn mor, ki li pou al reponn Allah subhanahu wa ta'ala la? Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala pa fer nou vinn parmi sa kalite dimoun la. Touletan, fer kantmem enn tigit ibadat, me selman nou fer li bien bon, parey kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn ansegne. Pa fer boukou ibadat, me finalman dan tou ibadat ena mankman. Vedir kantmem nou fer tigit ibadat, nou fer sink fwa namaz par zour, nou lir enn sel ayat Koran, me selman nou lir li, nou konpran li bien, nou lir li bien, nou konpran li bien. Samem. Me ki serti nou lir trwa, kat sipara, me letan nou pe lir mem, nou pe fer kouf, nou pe devir mo isi, nou pe devir mo laba, nou pe fer sa, li pa lapenn. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, o Mousalman, o ahl iman, ki kot zot ale, res prop. Vedir demin, ou al enn plas, ou ena pou fer ou bezwin natirel, ou pa apiy avek enn baraz ou aroz li. Ou al dan enn plas konvenab. Letan ou al enn plas si, ou bizin gete, ou bizin kone kot kibla ete. Ou pa dibout direksion kibla, apre ou aroze. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul ki finn montre nou sa. Par exanp, nou dir ki dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn sahabi ki ti pe fer namaz, ti pe fer imamat, vedir li pe dibout kom imam. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn trouv sa personn la pe krase direksion kibla. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer elan, e inn dir tou mo bann sahaba, pa fer namaz deryer sa personn la. Pa fer namaz deryer sa personn la. Aster, bann sahaba pa pe fer namaz deryer sa personn la. Aster, sa personn seki ti pe debout kom imam la, li, li vinn kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Avan li vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inn demann so bann sahaba, be kifer zot pa pe fer namaz deryer mwa? Bann sahaba inn reponn, dir Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, inn finn dir mwa, inn dir nou pa fer namaz deryer twa. Li al kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, be ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, eski ou'nn finn dir bann sahaba pa fer namaz deryer mwa? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, wi. Li dir, be ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, be pou ki rezon? Li dir li koumsa, be mo'nn trouv twa pe krase direksion kibla. Li dir, be pou kibla, to pena adab, to pena respe, be li pa lapenn fer namaz deryer twa. Pou kibla, si nou pena respe, pa lapenn fer namaz deryer twa. Me azordi ki nou pe fer? Nou pa kone kot kibla, zis nou pe aroze nou. Nou pa kone kot kibla, zis nou met nou lipie long nou. Nou pa kone kot kibla, nou pe fer bann kiksoz seki haram, direksion kibla. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zis pou krase, ki fer? Pou montre insan ki, o insan, sa direksion ki to pe debout pou fer namaz la, li pa enn direksion sinp sa. Li enn direksion kibla, e sa kibla la, mousalman bizin ena respe pou sa. Alor, azordi nou, nou met lipie la drwat. Me letan kikenn finn dir, non, ou kone mo lipie fatige. Wi, mo dakor, ou lipie malad, met li dan enn lot direksion. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zis pou sa kibla la, li finn defann bann dimoun pou fer namaz deryer sa personn la. Aster panse bann kiksoz grav ki ena ankor. Ki bann kiksoz grav ki ena ankor? Par exanp, nou dir ki letan Allah li kontan, li pak, li kontan bann selwi ki pak, alor nou, mousalman, ki nou fer? Nou res avek nou ghusl, nou res avek nou wazou, alor nou res pak, demin nou pe al enn twalet, nou pa zis souye, nou lave isi, nou fer istinja, nou lave. Par exanp, pou abiye, nou abiye bien, kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, letan nou pe manze, nou manze enn kiksoz seki prop, seki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Demin nou pe al dan enn mayet, nou ale dan sa mayet la avek respe. Demin, par exanp, nou pe al enn plas, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, pou rekonet enn mousalman, pa bizin mont lor montagn pou rekonet enn mousalman. Ena zis so aksion, li sifi pou rekonet sa enn mousalman sa. Enn aksion, zis enn aksion, li sifi pou montre ki sa personn la, li enn mousalman sa. Par exanp, enn personn, li pe marse, li trouv enn frer mousalman, li dir, "Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Li dir, sa mem sifi ki sa personn li enn mousalman. Ki pe montre ki sa personn la ena kalite mousalman dan li. Me parfwa, nou, sitiasion ki'nn arive, par exanp, enn nika. Nika 2 er edmi, dimans 2 er edmi dan masjid, doula inn vini li, li inn vini 2 er edmi, namaz Zohar li pa'nn vinn fer. Li pe al fer nika sunnat la, faraz li pa'nn vinn fer li. Li pe vini, mem mo konn enn kikenn inn fer nika, li pe vinn fer nika, ena zanon dan zorey. Pena bone, li pe vinn fer nika li. Ale dir mwa, ou pe rant dan masjid, si ou pa pe kone enn mousalman kouma rantre dan masjid, ou pe rant, ou pe al akonplir enn sunnat, ou pa kone ki avan sa sunnat la, ena bann faraz ki vini avan. Li pe vinn fer nika, me selman namaz Zohar li pa'nn finn fer. Li pe vinn fer nika, apre li, par exanp, si enn personn li vini, pa'nn met bone, pe vinn fer nika, ou pou dir li koumsa, be, met bone. Li dir, non, mo spike pou kraze. Mo seve pou kraze. Apre li dir, imam, be, sa sunnat sa. Be nika la, eski faraz sa? Sa si sunnat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, savedir, nou servi sunnat tou seki dan nou lavantaz. Seki pa dan nou lavantaz, sa met enn kote. Mem tou bann ibadat si vinn parey. Vedir, nou pran bann ibadat seki dan nou lavantaz, e seki pa dan nou lavantaz, sa nou evite la. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki sa nafs ki mutmainna la, li enn nafs ki prop li. Vedir, li pa'nn vinn prop koumsa mem li. Inn fer so tretman. Li'nn fer so lantrennman, inn fer tretman. E sa tretman la, vedir, tou bann kiksoz ki pe tant ou pou fer move, alor ou konpres li lamem ou. Li pa pou sorti, ou pa pou fer gouna la, ou fer, par exanp, nou dir, lemo jihad. Lemo jihad, ki dan lepok avan ti pe servi li, me aster la nou pa servi li. Par exanp, avan, pou protez bann mousalman, bann la ti pe fer jihad, ti pe lager. Me azordi, nou pa fer sa. E azordi, li pa neseser fer. Kifer? Parski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ena gran jihad, ti jihad. Gran jihad la, li, ou lager avek ou prop nafs. Vedir, ou nafs pe dir ou pa kokin, ou pa pou kokin, ou pe kontrol li la ou. Li dir sa meyer jihad, pli gran jihad ki existe. E ti jihad la, li, sa ou pran enn lepe, ou al lager dan batay. E sa si inn fini. Me sa gran jihad la, li, ou lager avek ou prop nafs. Vedir, mo nafs pe dir mwa al kokin, mo pa pou kokin mwa. Mo pe lager, mo pe kontrol li. Nafs la pe dir mwa, e dormi, pa al fer namaz, non. Mo pou leve, mo pou al fer namaz, mo pe kontrol sa nafs la. Lerla kontrol, kontrole, kontrol, kontrole, pou ariv enn moman, kot sa moman la, kot nafs la pou vinn pir. Nafs la pou vinn pak. Nafs la pou vinn prop. Par exanp, nou dir ki enn personn pe aprann Koran. Li pe aprann Koran, premie zour ki li pe aprann Koran, li pa pou lir li bien. Oubien li kapav lir li bien, me selman li pa pou lir li kouma bizin. Me si samem toulezour li pe pratik, apre 2 mwa. Apre 2 mwa, li pou lir enn lot kalite, premie fwa li pa ti lir koumsa. Alor, pou lir koumsa, pou lir bien, alor par deryer sa, ena enn training, ena enn lantrennman, ena enn kour pou fer. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa nafs la si parey. Sa nafs la si parey, vedir ou bizin tret li, ou bizin tret li, ou bizin konbat avek li, ou bizin gid li dan semin de ihdina siratal mustaqim. Alor, pou sa nafs la, li pa al adrwat, agos, ou kone, ou pe kontrol, ou ena kontrol lor sa nafs la. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou apropo sa nafs mutmainna la, enn nafs ki ena trankilite. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir ki nafs radiya. Nafs radiya, ki kalite nafs sa? Nafs radiya, se enn kalite nafs, vedir tou kiksoz ki existe. Par exanp, enn dimoun inn fer mwa ditor, enn dimoun inn fer mwa ditor, an retour, mo pa dir li nanye. Mo lev mo lame, mo dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, oumem gete ki ou pou fer avek li." Mo dir enn personn inn kokin mwa, mo pa pou al dir li, "Retourn mwa mo kas." Mo dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, oumem gete ki ou pou fer avek li." Vedir tou bann kiksoz ki arive, ou met sa dan Allah subhanahu wa ta'ala, dir, "O Allah, oumem zize ki ou pou fer avek li." Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pe rakont nou enn evennman pou Sayyidina Mousa alayhi salam. Sayyidina Mousa alayhi salam, ti ariv enn moman kot bann dimoun ti pe fer konplo kont li. Dan lepok Mousa alayhi salam, ti ena enn dimoun ki bann dimoun, lezot bann dimoun pe fer konplo kont sa personn la. Alor, gramatin, zot dir li sa, tanto zot dir li sa, zot fer konplo tou kont li. Alor, sa personn la, li vini, ki li pou fer? Li vinn kot Sayyidina Mousa alayhi salam. Li dir, "O Sayyidina Mousa alayhi salam, be tou bann dimoun pe fer konplo kont mwa. Tou bann dimoun pe koz mal kont mwa." Li dir, "Be eski vremem to finn fer sa?" Mousa alayhi salam dir li, "Non." Li dir, "Eski vremem to koumsa?" Mousa alayhi salam pe demann sa personn, "Eski vremem to koumsa?" Li dir, "O Mousa alayhi salam, non." Li dir, "Be kifer?" Li dir, "Pa kone kifer bann dimoun pe fer konplo kont mwa, pe fer sa bann kiksoz la pou mwa." Alor Mousa alayhi salam dir li ki, "O foulan, o entel, ki pran tou to bann aktivite, les Allah subhanahu wa ta'ala zize. Pran tou to bann aktivite, les Allah subhanahu wa ta'ala zize." Vedir, li pe dir twa koumsa, fer sabar twa, les Allah zize. Fer sabar, les Allah zize. Li kokin twa, pa dir li nanye, les Allah subhanahu wa ta'ala zize. Parski si li ti mousalman, li pa ti pou kokin twa, li. Si vremem li ti ena lafreye Allah subhanahu wa ta'ala, li pa ti pou kokin twa, li. Koumsa mem nou dir, letan nou koz lor rekonet Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir, rekonet Allah subhanahu wa ta'ala, nou dir ki nou konn Allah subhanahu wa ta'ala, nou kone Allah ena kapasite dan tou, nou kone Allah subhanahu wa ta'ala limem pou donn pinision, limem li Ghafour, limem li Rahim, Allah subhanahu wa ta'ala, nou rekonet Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir parfwa, si enn dimoun, li dan masjid, li'nn gagn so lamor. Enn dimoun dan masjid, li'nn gagn so lamor, alor Allah subhanahu wa ta'ala finn fer enn faver lor li, ki li dan masjid, li'nn gagn so lamor. Li dir parfwa arive, si enn dimoun, li'nn finn mor, par exanp, dan enn diskotek, li enn beizzati pou sa dimoun la. Kifer pa enn plas, pa sipoze enn plas ki mousalman so rouh sorti laba. Alor, nou, insan, bann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir pou sape kont tou bann gouna. Panse ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn ou de farishta ki pe vey ou. Allah finn donn sak enn dimoun de farishta ki pe vey li. Ki farishta pe vey li? Enn dan so zepol drwat, li ekrir tou so bann bon aksion. Sa dan zepol gos la, li ekrir tou bann move aksion. Me si nou finn fer niyat enn bon aksion, par exanp, nou dir ki gramatin, mo pou leve, mo pou akonplir namaz Fajr. Mo'nn fini fer li? Mo pa ankor fer li. Zis mo'nn fer enn niyat. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki zis ou'nn fer niyat, ou gagn sawab. Letan ou pou akonplir sa namaz la, ou gagn deziem sawab. Me selman, par exanp, si mo dir ki taler mo pou al kokin, mo'nn fer niyat la, mo pa gagn gouna. Mo pa gagn gouna. Tan ki mo pa fer sa aksion la, mo pa gagn gouna. Me samem, Si mo ti fer niyat pou bon kiksoz, mo gagn sawab. Enn sawab. Letan mo fer aksion la, mo gagn deziem sawab. Me selman mo fer niyat pou fer gouna, mo pa gagn gouna. Tan ki mo pa fer aksion la, mo pa gagn gouna. Be alor, farista ki dan nou zepol kote drwat, li, li ekrir tou bann bon aksion li. Tou bann bon aksion li. Me sa farista seki dan so zepol gos la, la, letan nou pe fer niyat pou al fer enn gouna, li pa ekrir la li. Tan ki nou pa fer sa gouna la, li pa ekrir. Me aster si nou finn fer gouna e nou finn fer tawba. Nou fer gouna la, me selman nou finn fer tawba pou fer gouna, nou fini fer li, li. Me selman nou gagn regre dan nou leker. Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul dir ki sa regre la si li enn rehmat sa. Sa regre la si enn rehmat sa. Parski si ou pa ti gagn regre, ou pa ti pou prepare pou zour de Yawmul Qiyamah. E dir sa regre la, li enn kalite kiksoz ki sa pou fer ou, ed ou pou prepare pou zour de Yawmul Qiyamah, pou prepar ou pou kabar. Alor nou aprann ki nafs ammara, premie, li tant ou pou fer gouna. Nafs lawama, letan ou fini fer enn gouna, ou gagn regre. Nafs mutmainna, enn nafs ki trankilite, prop, pir. Nafs radiya, li enn kalite nafs ki, par exanp, tou bann kiksoz ki arive, ou met sa dan Allah subhanahu wa ta'ala, ou les Allah subhanahu wa ta'ala zize apropo sa dimoun la. Alor nou, insan, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, par exanp, ou pe viv lor later, pou ou sape kont boukou bann gouna, pans ou lamor. Pans ou lamor. Par exanp, mo fer niyat la, par exanp, mo dir ki kouma majlis fini la, mo pou al kokin. Me letan avan mo al kokin, mo panse, mo pans mo lamor. Mo dir, si mo pe kokin, mo lamor, mo rouh sorti dan sa fason, dan sa moman ki mo pe kokin la, ki mo pou al reponn Allah? Par exanp, mo pe al kokin, mo rouh sorti dan sa ler la, ki mo pou al reponn Allah kan kokin pa gagn drwa? Li dir koumsa mem, pou sape kont tou bann gouna, pans ou lamor. Pans ou lamor. Li dir letan ou al kabaristan, ou al dan simitier, get sa kabar la bien. Obzerv sa kabar la bien. Get sa kabar la bien, parski enn zour pa enn zour, ou osi ou ena pou pas par sa etap la. Li dir pou sape kont sa bann gouna la, pans ou lamor. Dan lepok Mousa alayhi salam, li, linn fer, linn pran enn dimoun, linn, kouma nou dir, linn fer enn, kouma nou dir, enn permi danbos pou li. Li dir li ki, "O dimoun, kot to trouv mwa, zis fer mwa rapel mo lamor." Mousa alayhi salam, li rasoul li, me selman linn dir sa dimoun la, "Mo pey twa to lapey tou, zis to fer mwa pans mo lamor selman." Me kestion leve, eski li pa pans so lamor li? Li panse li. Me linn finn adopte enn dimoun koumsa, li pey li so lapey tou, li dir li koumsa, "Be kot to trouv mwa, to fer mwa pans mo lamor." Alor dimoun la, si linn trouv li lor semin, li dir, "O Mousa alayhi salam, mo pe fer ou pou pans ou lamor." Li zwenn li dan bazar, li dir, "O Mousa alayhi salam, mo pe dir ou ki pans ou lamor." Li fer li rapel plizier fwa. Finn ariv enn moman, kot Mousa alayhi salam, li dan enn mehfil, kouma dir nou dir enn khatam oubien enn mehfil, sa personn la inn debout. Li dir, "O Mousa alayhi salam, mo'nn debout pou fer ou pans ou lamor." Mousa alayhi salam toutswit dir li koumsa, "Be depi azordi, aret fer mwa pans mo lamor." Boug la dir, "Be o Mousa alayhi salam, be ou ou'nn dir mwa sa. Kot ou'nn dir mwa, ou dir mwa kot trouv ou, fer ou pans mo lamor. Be azordi, letan mo'nn leve pou fer ou pans mo lamor, ou pe dir mwa pa fer ou pans mo lamor?" Mousa alayhi salam dir li, "Non, pa sa. Mo kone bizin pans mo lamor, me selman ziska azordi, mo pe dir twa pa fer mwa pans mo lamor, kifer? Parski dan mo labarb, ena enn sel brin, enn sel brin, inn fini vinn blan. Samem sifi pou pans mo lamor aster. Vedir, a sak fwa letan mo pou get dan laglas, samem sifi pou fer mwa pans mo lamor aster." Azordi, nou ki nou finn fer? Labarb la antie, seve la antie, moustas la inn fini vinn blan, seve la inn fini vinn Paul Bérenger. Me selman, nou pa pe pans nou lamor. Nou pa pe konn konsekans ki pou arive apre. Kifer? Parski sa nafs la pe dominn nou. Pena kontrol dan sa nafs la. Letan pena kontrol dan sa nafs la, ki pou arive? Vedir li pou permet ou fer tou kitsoz seki ou anvi. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, par sadqa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li donn nou sa hidayat la pou pans nou lamor, pou sape pou plizier kalite gouna, e deziem, inkilke muhabbat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan ou leker, ou pou sape kont plizier bann kalite gouna, e nou dir, nou demann dwa Allah subhanahu wa ta'ala, dwa, par sadqa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki li donn nou sa kapasite la, li donn nou sa kouraz la, pou gid, pou kontrol sa nafs la, parski sa nafs la, li enn kitsoz ki bien danze. Ki azordi, letan ou trouve ki mousalman, ki aksion pe fer atraver sa nafs la mem. Letan ou trouve azordi mousalman pe fer tel kitsoz ki avan pa'nn existe, vedir sa nafs la mem ki pe fer li fer sa. Kifer? Parski pena kontrol dan nafs. E letan ou pena kontrol dan nafs, ou fer tou kitsoz seki finn defann mem. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul, li donn momem an premie hidayat, e donn nou tou hidayat pou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nou debout enn fwa salat salam.